Anupam Nirman Private Limited ANPL Company Kiruni Penjir Kinding Tovar Kasalam Kisai Ojok Raraning Kipum aka THS Pen Haimu ME School along Children's Day kita London. Klimso maranani aliralon pen kita lon pon an kimi tami kichu kipang changame kipaman pon. Nangli gastric pen kedanglok diabetes blood pressure pen kedanglok king phukeso akeso pen kijok longji aphan choik tha amar jivan adowai. Nangli choik tha ang thek misen chelongji amar jivan adowai. Tame ke swastan dapi tame nan ke amar jivan adowai ke pen mi bomlo. Lason amar jivan duai jundet ne arthu suahai jatta komlo nonne apran asap asap melo bang tumta junwekta. Aprang ke nili pai kiso ason to ari ke ngi kaharja katimi kiso kela amar jivan adawai order pen pacho pen sinona sawo ke tumilo anke anthek dolo. Karbi Anglong Live Prime Time Birta Long Peneli Sami Beauty Baby Non Birtang Ton Pen Arjuponik Tha Nijang Karbi Anglong Lo Kiruni Pen Zirkindeng Kachileng Tovar P Anupam Nirman Private Limited ANPL Company Tumsi Tovar Kesalam Japan Arpu Longlo Sitame Tovar Kesalam Kisai Oe Jok Non Tang Pami Milang Tebon Sitame Labang So Tovar P Kebang Pondok Somsi Teklong Pinpur Me Government Tum Tangka Crore Padam det api anta rartum tovar ke hingnu si longrong plutangte rartum pimatha ponji bangso tovar kironi pen amreng adak along akile ke hingnu thek pondong amreng kuka harlong pharla zirkindeng kedamatum anta ke hingnu si thek pondong do la bangso contractor aphan Karbinglong Thomas Council ke charia tum puthot pachiselam thu pameja phan toy thunangji lapen laso company phan Karbi Anglong ado nang palutlong ledet nang ji pusi rat pen ke hang lapen tovar piakum inglong arebalong dong akhok mate drain ki hudnang jia dimalong hudhedet si thekponlong lasya jahak chirok tok aral tumpen ki chok chia dimalong an ki pachok pon thu eji aphan sodak pen nam thi chipaklang pon busonalo modote labangso toa mate jirgineng tu keruni 36 kilometer atowar putat asi atowar bang ke tanglo tangti ke tangpo sitami atowar tang pamime aku benset atowar bang hino elo asi lapuson pulodang te koson lo langnam pulodang te dak kaselam nita ulang sita company bang non ke dampo pudam pulodang te drains tami ong dung adim long silam le sike ong lasi ala ke tang adim long pustame non chethar lablo lasi la son chethar lab plodong de kosom lasi nili jung pen mate rap hoi pen kapachini kang tung bang ke rap jin pen aku chisilam thupa miji phansi nili tum ronga rat mate jirkenenga rat atum bang nang pachini pen laki bang bekpo lasi theklamong lo nili stame lapen rat atum stame theklong dak lo athema long pen lang bang lo tengbe tuar long si chiti hup sangti ang tharlong chiti hup lasi lason pulong te lage tu te lisi lage chikluyo ni on thop fitness heno dakpo lasi lap jinpen lap drains tami selam vekna ko lage selam phenang ko Kiruni pen mohanteron Karbi Anglong Live Det piadang long klim sumar arani kitalon along pachiton dunsi phaiguni chikloni phai grepli arni all Karbi Anglong Talent Hunt Society aka THS ahin pen haimu ME School along Children's Day aliralon pen kitalon dun Children's Day kitalon pen pachiton si haimu ME School along ki Charlie Bom amu maratumaphan aning ki parong pen pathu parong ruasai dengpondo la solong running race pen chenglok break jam asai long dengpon Lancho kalisi class toppers tapen attendance ki minai tumaphan nong e pajerdun si misen pen talon dunlo La solong all Karbi Anglong Talent Hunt Society General Secretary Longchong Kro thi hek pen students atung api po
teachers la pen future aphan ki charlie ing to nang mi polam thi jai dun si mai pe jut dun pamilo la so jai megalong president treasurer program manager events manager tum pen rdgp dun si mission pen talon dun lo news report Karbi Anglong live Phaikunia chikloni phai krep clear ni lake klim sumar arani lo Pirthia dangalong tami la soran ya phan lake klim sumar tuma phan nong ke pathe arani lo klim sumar arani pu pachi tondun si rarasai klem bang phi parmulin dira piachor longbi ti so tum pen chipatir pi ponsi methang hemalong klim sumar arani aliralon pen talon ponsi ankimi ke chogi pangcheng ame pitami pedopon Rongkhang MEC constituency arlo Rongkuroya hawaralong kido jasimet ped rar cyclem bangphi parmolindira pirapen achor longbi tisotum pen pathik ponsi methang hemalong klimsomar arani talon ponsi tibok tera yamontulia klimsomar tuma an aphan pha ponsi doana klimsomar tuma phan pohokar wakpen arjo ponsi anong pathe ponlo klimsomar arani ke talon mielong jasimet ped monduli apastor Rensing dera pen Bible kang thir alam pen arnamalan than ponsi klimso maratuma phan kupi koson pensi ki mission to work kam ki pachijor thekjima puthak than ponsi do ana klimso maratum akai ki mission je phan ra pen angdi si arnami hujume hang ponsi klimso mardo an phan ani parum pondo klimso mar arani ke talon amielong aluhi aman pkba ame phu martin intikathar pastor rajening leng Pastor Ranjit Beatum Pen Kidanglok, Rongkor Amunduli, Along, Kido Anatum Tame, La Somia Long Shitong Dun Si Klim Somar Anani, Ningarong Chipidun, An Isan Chupondinlo. Lakadok of Yami Piju Deta P, Klim Somar Arani, Ketalona Putak, Rara Cyclem Bang P, Parmulindera Pilapen Achor, Long Pitisotum Pen, Pachinidun. Militum Rongkor Amunduli Long, Kadok of a members of Fanan Talo Lapen. Khobha ke ja president la pen secretary la pen area ke ja hang la pen la sonsi la tebok tera monduli pastor dikon phan cha kon la pen sonsi jerpi je potum phan sa cha pini la klim sumar arani lo personal tum klim sumar to han pi pelam ti thanola pen ko pinde la poson ki pi pondo ma klim sumar to han alang ke alang tum phan akai lo mi sen nei balam si phan pondo la pen alang litum phan je ni litum pening kang sam ti pon ke la mapai pak ti pono la pen bes ti pondo kiro pon mane inne ke aknang sot ke non bele ke chisi ke lo te pleng un edet lo tininga se pleng un rong lo so lam puthak na bang ke te non ni prang bang galan so sesi bang so lama puthak e usumar thamanta talon ban paminang po pen la pen si ki mena thu ke kam tior po asini thilo Dongkam mukam ben wiki bay Karbi Anglong live Phaikunia chiklo ni phai kre hinia ni pen kecheng ponthan sri hawara pharman kecheng si VDC cup phaikuni ni phai kre player ni nithom ke chorni mission pen kichun First VDC cup ke pathua long palong niadim pathua klam jongponlo Pole A playground lake Daldali Mensing Timong arong lapen Pole B playground Rup Singh Hansia rong along si pathu pono Nithom ki chogani Pole A along ki chengsi ke pathu pona ke TK United FC lapen Master FC ang bongsi pathu pono La solong TK United FC tum ke thek muchora jo 8-1 pen Master FC phan chipa hai ponderlo Adun thu ke pathu pona ke Mongwe FC lapen Nagacheng FC tum pensi pathu pono La solong Mongwe FC tum ki thek muchora jo hini isi pen Nagacheng football club tum chepa hai pondetlo Halapu Pole B playground Habjan Rup Singh Hansia rong along ke chengsi ke pathu pona ke Bojaru FC la pen Kakuti Ronghang FC ang bongsi pathu pono La solong Kakuti Ronghang FC tum ke thek muchora jo 3-0 pen Bojaru FC aphan chepa hai pondetlo La pen adun thu ke pathu pona ke Sikariti Mong FC la pen Artungso FC atum pensi pathu pono la solong Artungso FC atum ke thek muchora jo 2-0 pen Sikariti Mong FC aphan chepa hai ponderlo News report Karbi Anglong live
Paikunia Chikloni Paikre Pli Adapor Paikre Siapor Malom Hanjang na Solong Kedo Irrigation Executive Engineer Ahem Kimi Kikim Japan Lung E Kisompon Karbi Anglong Thomas Council Lumsing Teron In Charge Irrigation Department Alangli East Karbi Anglong Division Irrigation Hanjang na So Office Building Kikim Pon Japan Alangli Kema Thala Pen Kabor E Ponpen Bokajan LA Constituency Kang Sai Chutki Araratum Irrigation Department Ahin Pen Kimisena Warsai Kipi Kepajer Pon Chot Kalisi Mission Office Building ahem kithir thip kithir klong pen dunang jipu ke matha ponateng Office Building kikim kerang ponjia phan kuti sira lak troxer kebra near kebatang ka panongsi anujok parjap pontanglo Bangso nujoke parjap ponjia chai megalong Karbi Anglong Thomas Council Lumsing Teron In Charge Irrigation alangli aluhi sar poman pen kachitong dunjia lamdo bonta alangli kaprek kenang sot kaprek sai ke dokok penajok alangli dular Departmental Devananda Pegu SE Dipu Circle Irrigation Dipu Alangli Rideng Pen Parjapon Alangli Long Kachirabdun Durga Rongpipi EE East Karbi Anglong Division Irrigation Hanjang Langso Sanji Pingti AEE Womu Langso Subdivision Irrigation Durmiteron P AEE TC East Karbi Anglong Division Irrigation Bhupen Kumar Das AESO East Karbi Anglong Division Irrigation Bangso Office Building Kikim Kerang Ponji Contractor Komal Singh Teronatum Cherap Chetudum Pini Bangso Office Building Kikim Kerang Mission Pen Kipachun Ponja Phanpura Kurusar Dhan Singh Timong Alangli Risang Hola Pen Babul Chakraborty Kurusaratum Bongchin Bongkrop Pen Hemphu Mukrang Hirjumi Hang Piponsi Pini Bangso East Karbi Anglong Division Irrigation Hanjang Langso Office Building Kikim Kerang Ponji Anujok Kisom Ajaimek Mission Pen Chunpon Pini Hanjang Langso Havar ke theke ding lapen cherok tok arar tumpen Karbi Anglong Thomas Council Lumsing Teron In Charge Irrigation Department lapen Karbi Anglong Thomas Council CM Dr. Liram Ronghang alang litum ke Japon non ke dobom BJP Sarkar lapuson rat kaching thura sai mu ki claim ke dampon lapen Hanjang Langso Irrigation Office Building 2 stories building ahem ki kim kirang pon puthak ka churo lamthei pangdak ponenti Sangti Dipen Projan Terang, Karbi Anglong Live. Paikunia Chikloni Paikre player ni West Karbi Anglong Jirkinding along Ingdeng Pho Inter School Football Tournament Angdung Kiting Kepathupon. La Solong Don Bosco School Jirkinding Atumpen Chepa Haipon lo. Labangso Kepathupon along Biswajit Day Principal VKV English High School Joel Timong Secretary Arang Litum Chari Pondo Me along Aluhiaman Pen Kiniding Hi Mozudar Singh Terang Jirkindeng Municipal Board Chairman Robin Hanse Jirkindeng Lambs Chairman Apen Joy Singing T President Jirkindeng Sports Association Tum Chetongdun Labangso Angdung Kiti Kepathupon ake Jirkindeng Don Bosco School versus Presbyterian Mission School ang Pongsi Chepati Pondo Lapen Labangso Kachepati Ponalong Don Bosco School Jirkindeng ahin pensi Chepahai Pondo Halapu Aibiang Bari Sitame Best Player Chepalong Pondo Lapen Nog Jirterang Sitame Best Goalkeeper Chepalong Pondo Lapen ke hala ka patu long ke long ta ni long pik lo ni tum nang lang dim ta wi hi kan nang ke tong ke sil playing set lo lapen ke thek nam long alam ke la po helo hala ka patu tum de ka ning ka long ta ka li lo ke ni ani ke la ke lang du na tum ta ning ka long la ko alam me lang dam ko lo ke ni tum lo ka ta ni ang deng long itum ke thek nam long ile tum ma da ke tok la tok long pur hi long puri kha pi long la anat lek lu ke Charlie gali ile tum ke Charlie aju ulo te la kapatuda ile tum ador ki ko nai kapatuda jong si tum ador ki pon ulo te ile tum o kapran na ke meji la pen ile tum ke do ke thaka ile tum jupi jupo usita me ile tum kamat ha ke claim ke dam ajuta ake me nang klang di la kon nang thak di football kapatu long ke innovate ke le ke kapatu re da kam kali dia ate ke bang kre dia tum maning ke ton pensi alang tum ke katipiduk pensi alang tum ke hai tapi lagat kapatu long le ile tum lang nam pulote muni da tum isi disiplin pu wastu bang du lata Jirkinding men Samsung ti Karbi Anglong Live
Phaikunia chikloni phaikre ka thomani dipu langkung habe town hall along Karbi Students and Youth Council hampha song artani kan krep pho ke chok talon pong ada por phaiser ke ba por pen song lama me phu sanjai ti mori deng pen ing thursi malom so por kalitang ru samson sing ti da pen sar sing langkung habe atuma phan chikimo pon por phaikre siraji ti mapor raramai pi me phu sanjai ti mung pen me chari ponsi chun banglong sudaring leng pen mai lam thela pen aluhi ki pachinia por en pon mai long aluhi sar poman pen lumbajong MSc Johnny Timung phan pha pangjang aluhi KSYC bidisar khorsing teron anparta humsing be KCS me phu budho terang KSA me phu Stalin ingti Jakas me phu Tingkuinti KFA me phu tum pen changlok Karbi Students and Youth Council bari me phu la pen chun bang tum la pen ong tung KSYC long klem bang phiatum chitong dun Jasimet mai long aluhi tum pen non owe ki me tum lu ki charlie nangji anparta det longri khela pen jutang jubara long ki klem du nangji lam the than pon min kan create ho ki job long ning direct cricket hong Masih nilitung aluhi amen ben kacuk aluhi sarpo amen ben kacuk hapon lagi Dr. Tuliram Rohansan alang li phasin itum jok hapon sitami alang li ame thanga sai ke do job ni tomang bong nang ke tamon dekte delo doi fit sitami alang li representative nang che toidun alang li lumajong MSc jemi sarapha alang li nang che tamon e posame nilitung han kang hon mga titan kang hon tangga alang li pan tung churu reke une alang li non laso program pachunta alang li ditung hana kirap titan alang li pan churu reke une alang li join si pini ni ditung KSYC but ini lam sedi ni kran krep hoke chok ni tum pini non an chun pame sini tum chethe kamlong News report Karbi Anglong live Pini prime tama birta kala ponsi kang ton poniklong kardong